Guys, ndabaramukije cane, nizere ko muri amahoro aho umwe wese aherereye. Guys, nimba ufise ikibazo ca capacité kuri telefone yawe, ukaba ufise telefone ikunda kuba yuzura vyihuse, canke ugasanga iguma yuzuye, ugasanga n'ibintu urafuta ariko ugasanga nta capacité ihagije uba usigaye ufise kuri telefone yawe. Guys, iki cigwa ni iciwawe. Guys, ngoma ndakwereke akantu k'ubwenge kari muri telefone yawe. Guys, ngoma ndakwereke uko woshobora kubona arya ama application uhora wibaza ngo wafuse. Ndakwereke neza yuko ama application utaba wayafuse, hariho ahantu aba yinyegeje, rero bigatuma telefone yawe iguma yuzuye, wewe wibaza ngo ibintu warabifuse, kumbe hari ahandi hantu vyagiye kwistoka. Rero guys, gumana nanje gushika impera ya video kugira ushobore kubona ico cigwa c'ubwenge nabateguriye uno musi. Guys, jewe tubana muri ibi vyigwa vy'ubwenge ni jewe nyene Barack Obama, ntahengeshanya kuguma ndabazanira nongera ndabategurira ibi vyigwa vy'ingenzi biba bigezweho kuri telefone. So guys, aha rero turinjira muri Play Store, turabanza twugurure connection. Okay, twagiye rero, twugurure connection nkuku biradusaba connection, hama uze guca uza muri Play Store yawe. Play Store, nta telefone nimwe idafise Play Store ngiyi. Uraza kuraba ino muri P, hama winjire muri application ya Play Store yawe. Guys, munkurikirane gatanu kuri gatanu. Aha rero ikintu uca ukora, ucuza ugafyonda aha hejuru hari logo ya Gmail yawe. Narabahaye video y'ukuntu ushobora kwiyugurura Gmail, urafyonda ko hariya hejuru. Okay, hama uca urindira, ucuza ushikira ahantu hameze uku, ugaca ushikira ahantu handitse ngo "Gérer les applications et appareils". Aha niho uca wemeza kuri aka ka option ka mbere. Guys, nabakoreye iki cigwa telefone iri mu rurimi rw'igifaransa kuko nibwo mwambwiye ngo nze ndashiramwo telefone imbere yo kubigisha. Nibwo usanga amatelefone mufise arimwo ururimi rw'igifaransa muri benshi. So hama ufyondeko rero nk'uku. Guys, ikintu uca ukora rero ugeze ngaha, uca ufyonda kuri aka kajambo ngaha kanditse ngo "Gérer", ako ufyondeko nk'uku. Okay guys, aha ushitse aha barakwereka ama application yose usanzwe utunze muri telefone yawe. Okay, aha ama application yose dusanzwe dutunze ngaya. Ikintu rero uca ukora, wewe uca uza wemeze kuri aka kantu kanditse ngo "Cet appareil". Aha uca wemeza ko kandi nk'uku uze guca ubona aka kantu kaja, aka kajambo kanditse "Non installé", ni ukuvuga ama application atari installé. Uca uza guca ukemeza ko nkuze kuraba akajambo ka "Non installé", ufyonde ko nk'uku. Guys, aha hantu rero, guys, uraza gusangamwo ama application wafuse, yani waruzi ko wafuse, yinyegeje ngaha. Aha rero bigatuma iyi telefone yawe iguma ifise ibintu biyitwara capacité kandi wewe uzi yuko wabifuse. Aha kantu rero guys, wewe uraza gusangamwo ama application menshi bivanye n'ama application ufise wari umaze gufuta. Kandi ibi bintu guys, muze kubipima, murambwira yuko mudasanga hari ikintu cahindutse kuri capacité yanyu. Nk'ubu twebwe izi reka tuzifute, ufyonde ko ngaha, ufyonda mwaka gakaro nk'uku. Okay, mubona yuko aha hejuru duca aca haza ka kajambo ka "Supprimer" nk'uku, kariya ka option. Okay, hama ugaca wemeza aha hantu handitse "Supprimer" nk'uku. Okay, application ya mbere murabona ko igiye, reka niyi tuyifute, reka tuzifutire rimwe izi. Urafyondamwo ku muri utwo dukaro, hama ugaca ufyonda hariya hejuru handitse "Supprimer". Aha tugaca twemeza aha kuri "Supprimer". Guys, nk'uku mubona yuko ama application yose twari dufise, twari yana ry'ama application, guys, twari twarayafuse. Rero ni nkuko nawe uza gutangara usanze hari ama application uzi yuko wafuse uza gusangayo. Rero uze kuyafuta guys, hama uze guca ugenda urabe capacité yawe, uraza gusanga hari ikintu cahindutse. Uraza utubwire muri commentaire nawe nimba aka kantu kashobotse muri telefone yawe. Guys, nibaze yuko ata commentaire nza kubona y'umuntu yanditse yuko katakunze, kuko Play Store twese nibaze yuko ifise system imwe, inzira zirasa, uretse yuko abo usanga amatelefone ari nko mu congereza canke mu zindi ndimi. Muraza kuraba aho twagiye turaca mudasomye, kuko inzira ni imwe, uretse ko amajambo usanga atandukanye bivanye n'indimi ziba zitandukanye muri telefone yacu. So nuko rero guys, ico ndakwibutsa guys, ushaka kuzorakurikirana ibi vyigwa nk'ibi bigezweho, raba ukore aho hepfo kuri subscribe. Guys, raba ufite subscribe, ushireko j'aime guys, hama. Tuze turabana muri ibi vyigwa vy'ubwenge. Guys, ndakwibutsa ukaba ushaka telefone zigezweho, telefone ama Samsung, ama Tecno, ama Nokia, guys, ushobora kutwakura mu gihe uri mu ntara za ruguru. Ushobora kuraba uwitwa Eric, guys, ushobora kuraba Eric i Bugenyuzi. Uri mu gisagara ca Bujumbura nawe ushobora kuraba jewe nyene Barack Obama, nkakugezaho telefone nziza cane kandi ziba zigezweho zinakomeye, guys. So rero ukaba uyikeneye, ushobora kuntelefona kuri 68 649 649 497. Aha ni mu gihe uba ukeneye ko tugutamwo telefone. So nuko rero guys, tukaba tuzosubira mu kandi gatrick kazokurikira. Mwakoze kubana nanje rero kuva ku ntango ya video gushika ku mpera yayo. Ciao ciao.